Keridos amigos ke avlan ladino, me yamo Leon Benatov de Sofia, Bulgaria, de la ultima jenerasion ke podemos avlar, entender esta lengua ladina. En los ultimos tres mezes publiki un livro ke transladi de la lengua ladino, eskrita kon letras rashi, publikada por primera vez el anyo 1932 en Sofia, titulo Las notas istorikas de los djudios de Bulgaria. Aki puedes ver el livro. Autor es Moshe Tadjer, i agora vas a ver la pajina orijinala del livro. Un muy, muy grande, pezgado lavoro. La lengua era mesklada kon munchas palavras turkas, fransezes, de ivrit mezmo, pero suksedi, lo transladi i estava publikada. Munchas istorias en el livro por los djudios de Bulgaria, por los djudios ke tomaron parte en las kuatro gerras de Bulgaria i kayeron matados 920 djudios estavan matados en las gerras. Por esto, los djudios izieron un monumento de bronze, vos aki amostro. I este monumento, el anyo 1938-39, los alemanos lo derretaron por la industria militera. Mezmo aki vos amostro la sinagoga de Sofia, muy, muy ermoza sinagoga, segunda mas grande sinagoga sefardita en Evropa. Vos dezeo todo bueno, sanyos i rezios, i ke mos veamos en Sofia al anyo ke va venir. Saludos de Leon Benatov.